Kick hir gan Lori Bell. Cael ei ffynnu yn ôl gan Emlyn Lewis. Eto Lori Bell yn mynd yn hir. Ben Wyn ar ôl hon. Dyma fo Wyn i mewn i'r cwrs Cosby! Ac ar ôl 2 funud a hanner, mae Ben Wyn wedi rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Cic hir allan o'r amddiffyn, a fe frwydrodd Wyn amdani, a'i ergyd o yn sleifio heibio i Alex Lang. Rob Hughes i gymryd y gic. Teg at y postyn pella! Ac oedd hwnna'n gyfle gwirioneddol i Iwan Cartwright. Cartwright wedi sleifio mewn ar y postyn cefn. Joseph Fow i lawr yr asgell chwith. A mae'n curo 2-1. Fow i mewn i'r cwrs Cosby. I ergyd o ar ei droed chwith. Yn cael ei arbed gan Lang, ond i heb gael ei chlirio eto! A mae'n 2-0 i Caernarfon. Ac unwaith eto, Ben Wyn sydd wedi canfod cefn yr hwyd. A mae'r ail dymor o'r bron. Mae o'n sgorio ddwywaith yn erbyn Met Caerdydd. Lewis Rhys efo'r gic gornel i lawr yr allt. Teg at Emlyn Lewis. Bale yn ôl i mewn. A ergyd dros di Ben gan CJ Craven yn taro'r bar. A'n bosib bod Tyler French wedi cael blaen i fysa at honna. Emlyn Lewis, canfod Lewis Rhys. Elliot Evans ar ochr y cwrs Cosby. Evans yn ergydio! A mae'r Met nôl yn y gêm. Trydydd gôl y tymor i Elliot Evans. Elliot Evans. Taro'r Bale ymlaen, ond dim ond Noah Edwards oedd yno. Pas Edwards yn un o'n gyrchol. Yn canfod Darren Thomas! A Darren Thomas yn codi'r Bale dros Lang. Ac yn adfer mantais Caernarfon o 2 gôl. I Cyr gan Tyler French. Ben Wyn ar ôl y Bale unwaith eto. Mae allan a Darren Thomas. Thomas yn erbyn y postyn! A ddaeth y Bale nôl allan a taro cefn Alex Lang. A Darren Thomas yn hawlio'r gôl. Ond eith hwnna lawr fel gôl i rwyd ei hun gan y golwr. Caernarfon yn clirio, cic hir gan Cartwright. Osian Evans ar ei hôl i, ac yn ennill y Bale. Mae rhaid i fo fynd i hun, a'i ergyd o lawr yr allt ar draws wyneb y gôl, a doedd hi ddim yn bell. Thomas, nôl at Osian Evans. Iwan Cartwright di hwn. Canfod Thomas, ar ben ei hun. Thomas yn troi! A fel am a gwneud. Darren Thomas yn ffindio ei hun. Mae'n digonedd o le, fo amser i droi. Ac yn taro'r Bale ar draws Alex Lang.